Sejumlah wilayah di Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat dilanda angin kencang disertai hujan deras. Sejumlah pohon serta tiang listrik tumbang dan beberapa bangunan ambruk akibat insiden ini. Warga Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat dikagetkan dengan angin kencang yang disertai hujan deras yang melanda Mempawah pada Senin siang. Akibat angin kencang ini, sebuah pohon tumbang dan menimpa sebuah kafe. Pasca kejadian, warga berupaya mengevakuasi pohon dengan ditebang menggunakan mesin gergaji. Yang udah lama atau gimana? Pohon lama, ya? memang di halaman rumah. Di halaman rumah ya Pak ya? Berarti menimpa apa nih Pak? Nimpa ini, saya kurang tahu nggak apakah ini masih di apa? Kan ada semacam kafe nih. Ada semacam kafe, apakah masih berfungsi lagi atau masih digunakan tempat usaha kafe atau enggak? Kurang tahu juga sih. Selain di kota Mempawah, angin kencang juga memporak-porandakan beberapa wilayah di Kabupaten Mempawah. Dari Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat, Uun Yuniar, iNews melaporkan.